Gucci kugaragara mu ma video agiye atandukanye y'abaririmbyi baba upcoming ndetse no kudebukirwa no kudakora ibikorwa nkuko abantu bari bamuzi ko ari umuntu atigera acika intege kandi atigera ananirwa. Ego duhere kuki chochote tu takujibia papa. Reka duherero kuri Gucci kubunebwe bwa Gucci. Ubunebwe bwavuye kuki Gucci bwaturutse kuki uri kubifatira nk'ubunebwe. Ubunebwe bisigura ko umuntu dufate yarakumenyereye kubikorwa akarondera ibikorwa akakubura. Ego kwanza ico mumenye yuko kuba Gucci ari muri Hit Top TV nuko kwanza Gucci ari muri brand nuko uranyumva. Ego kandi ni brand uko ngene yubatswe ino brand benshi barabizi no kugeza aho igeze kuri uno mwanya. Mwese murabizi sindoyiva ari abatabizi kuba abandi batabizi no kuvuga abo uba kuba batabizi abo saba fans bacu sabantu bacu badukurikirana kuko yabo nkurikirana jewe ugakurikirana Landry ugakurikirana ibikorwa vyacu utegerezwa kuba update kumenya mbe aba bantu bageze kuki canke aba bantu batanguye gute uranyumva. Ugerageje kuraba kwanza je ibiganiro vyanje vyose nkora kuri Hit Top TV vyose nza mvuguta ushadisiki ariko tugerutse kuri Mayite gusa nta kibazo ariko nubu mvuze ngo barekure ikiganiro canje urumva inakwa kaka birahari ariko barabibro bande babibrose abagutwara nta muntu yo bloka urafite washa bwo gupostinga nta muntu yo none konte ndayifise mu phone yanje konte ya Hit Top TV iri muri phone ndayifise muri telefone yanje n'abadukurikirana. AlVIN GUCCI ntariko arakora ariko maisha yako vizuri. AlVIN GUCCI ntariko arakora sikuvuga yuko ngo Hit Top TV ngo yarahagaze ngo nta vyuma gifise byo gukora kandi sikuvuga ngo kubera ngo Landry kamera we usanga yaragize ni kutu ugerageje kuraba kwanza mu image menshi meza ya hani wacu ebana Hit Top TV ndiko na image kali papa. Franga mumwatse sibasha zitesa hiyo. Ndiko na manani hii. Amahera buja ageze muri AdSense. Basha ya tepetesha. Sijo izo ishazi ni uso. We chako Gucci kuvarandragira isanganya urahembwa. Je sitrabe. Naze kumiza ko maze kubabaza uvuga ati yawe ni muchezea kwe. Je sindigira mbabaza umukobwa kiretse ku ruhande rwiwe wewe ashobora kuba yabifashe nko kumengo narashoye kumubabaza ariko ku ruhande rwanje jewe asiye kumuwista mumiza je mtoto mwanamke kandi umukobwa ari rigi ukwiriye kuribungabunga niri have rigira umukobwa nishugwe giza rikwiriye gukundwa kandi likerekana yuko yari ni kitu cha samani sana papa kuko mukobwa Imana yatanguye kuturema twebwe ikafina tuletea mwanamke ngiri twereke yuko mweba mesha mwezi mkaishi hivyo mwe wenyewe jidi mtaishi kwa sabuni sana kabisa. Sasa inabidi sende huko inabidi sasa ndabazanire iki kaivyura nyene wakuwa karibu yero kugira umase unabiona ndugu yangu abigimi bako babajere ngo ni benshi Gucci wibaza ko baguhora ikigamuta petete nuko ataka noti ndagira ibi bitoki kwa je nibibaho we supende unoko moya kako bibuji abuji penda mwana chana yesa 1-2 bakunzi batugesho bakunzi bakoresha mwanya media mumeze fresh muri boni Mr Tugesho numunyarusaku ni suta ni chawa ni Mr Vuguta vyumye muri fresh muramubona imbere yanyu ni AlVIN GUCCI Sharpshooter Janjalao umesha makuru wa mbere mugufi dufise ngaho iwacu mu Burundi. Gucci mambo vipi kaka? Kisha nono maze gutanga urukundo yangu se ntanguye gute none sivyo siko mufupi tumesha makuru mugufi ngaho mu Burundi dufise ariko uciye ubwenge meze neza ko nakiri ndashima kaka ariko n'ubwenge n'ubwanwa bwiza utaranyereza bien
ndakora mugije koresha umwanya Gucci umeze neza uvuye mu itiro urara mu gasibeni warayubore hapi nyene umuntu ari giharuhuka ari giharuhuka kuko si umwanya wose umuntu ategerezwa kuba ariko arahangayika kuko ubu buzima nubwo tuhangayika cyane ababirembesi si bongo babi kesho yake takutana hatupo tena kwenye dunia. Sasa hiyo ronso umwanya wo kuruhuka ifo kuruhuka kabisa. Wewe unaona gisi na fanana, wewe unaona swaga ni zote kila kitu fresh kandi ntana mkorogo jeni sick. Oh yeah. Uzani swaga ni swaga ziwa anje kandi ni mana inabaki na ina bless sana. Gucci, AlVIN GUCCI. Uko kuruka kwawe ngo wabigize nakamenye ngo uraruhuka birengeje cyane kaka. Ngo uraruhuka ku buryo ngo na sheni ryama. Sheni ryama gute? Ubatu ngo abone kazi ku Top TV abone kazi. Sheni ya hii Top TV. Ngo abone kazi ngo randira ragwaye ariko Gucci arahari me. Abone kazi abone bipindi Gucci ngo ya Yohana yabonye ibanga ryo kuryama cyane kuba mwiza cyane ari kuryama cyane. Ari impamvu. Hari impamvu guteka. Je kujyana tumwe n'abafana ngahane wibaze ngo ni birefu. Nishaka tuyege kuri sije zibiri Gucci kugaragara mu mavideo agiye atandukanye y'abaririmbyi baba upcoming ndetse no ku debukirwa no kudakora ibikorwa nkuko abantu bari bamuzi ko ari umuntu atigira acika intege kandi atigera nanigwa. Ego duhere kuki chochote tu takujibia papa. Reka duherero kuri Gucci kubunebwe bwa Gucci. Ubunebwe bwavuye kuki Gucci bwaturuse kuki uri kubifatira nk'ubunebwe. Ubunebwe bisigura ko umuntu dufate yarakumenyereye kubikorwa akarondera ibikorwa akakubura. Ego kwanza ico mwomenya mumenye yuko kuba Gucci ari muri Hit Top TV nuko kwanza Gucci ari muri brand nuko uranyumva. Ego kandi ni brand uko ngene yubatswe ino brand benshi barabizi no kugeza aho igeze kuri uno mwanya mwese murabizi sindoyivu ari abatabizi kuba abandi batabizi no kuvuga abo uba kuba batabizi abo saba fans bacu sabantu bacu badukurikirana kuko yabo nkurikirana jewe ugakurikirana Landry ugakurikirana ibikorwa vyacu utegerezwa kuba update kumenya mbe aba bantu bageze kuki canke aba bantu batanguye gute uranyumva sasa ubunebwe turi kumunebwe rero bwatanguye ryari randragize isanganya canke bwari bwatanguye gute bwo kubona je nafashe micro ngo ndi imbere za kamera za Hit Top TV ndafise impamvu yanje ntariko ndafise ingwara umviriza nagahembo akayingiye umviriza ndafise impamvu yanje ntariko ndagaragara cyane ariko ushatse tugiye nkakwereka muri biro muri nani hajya mu machine utabona ari ibikorwa maze gukora byinshi biko pale uri kuranyumva ariko hari impamvu yiwanje nibijyana byaba wiz design yabikundu murenda ntakibonyemo kuki kitaja ku rubuga rwa YouTube baragisuzuguye ko atari ciza ari impamvu nta kuntu twe dusuzugura amahera kuko ajya nama dusuzugura amahera kuko ajya n'amahera uri kuranyumva je mvuze ngo ngiye gukora ikiganiro mba ngiye kurondera inoti mba ngiye gukora inoti mba ngiye gufyatura inoti uri kuranyumva sasa muri Hit Top TV na vya bindi uvuga ngo tingo na leta tikipindi we kigipindi kwanza je ukungene ngeze muri uno mwanya uko ushobora kuba unzikoresha umwanya cyangwa ukungene abafans bashobora kuba banzi hoba hageze yuko Gucci ananigwa gupanga content no kuvuga iki ananigwa gukora kuzana ikiganiro ugerageje kuraba kwanza je ibiganiro vyanje vyose nkora kuri Hit Top TV vyose nzamvuguta ushadisiki ariko tugerutse kuri Mayite gusa nta kibazo ariko nubu mvuze ngo barekure ikiganiro canje urumva inakwa kaka birahari ariko barabibro bande babibrose abagutwara nta muntu yo bloka urafite washa bwo gupostinga nta muntu yo none konte ndayifise mu phone yanje konte ya Hit Top TV iri muri phone ndayifise muri telefone yanje ubu nta phone trambe telefone ubu nta telefone mfise ndiko ndakora bakunze ba Hit Top TV akunze bakoresha umwanya ndiko nkoresha aga telefone tuganira nyene n'abantu ama message appel ibintu nk'ivyo urumva nta telefone ya WhatsApp ndiko ndakoresha ku mpamvu zitamvuyeko ego kuranyumva
ego ariko turi kubunebwe rero neza na neza abantu bo batahura ko ari ubunebwe abantu guci ntibatahura ngo urumva ngo ari ibikorwa nakoze ngo bibitse banse gushirako ngo bitaraja ko nguma n'umwanya bizoja abantu batahura neza yuko guci yananiwe yeah abo bantu biyumvira uko biyumvira muri sense negative bemeze rero umviriza abo bantu biyumvira muri sense negative no kuvuga yuko nubwo bo tubona turi mu vyiza ari benshi baponda sasa kuba naho babona umutarani gwa AlVIN GUCCI umuntu atekereje nivyo bategezwa gukomanta kuko nivyo bambona kuri TV mugani bazi life ya Gucci behind camera canke behind ibi biganiro twama twakoze ubuzima bwacu bumeze gute urukuranyumva no bamenyesha gute simaka bamenye life yacu si ngombwa umuntu bakunda rero man wowe umufana wankunze kubw'impamvu wabonye ndaguha ama content ibiganiro bitandukanye suko ntaraboneka ntaragaragara imbere za kamera bari banzi oya ntibari banzi sasa sikuvuga ngo abafanzi umviriza sikuvuga rero ngo abafanzi baca bategerezwa ngo kumenya ngo life ya Gucci indani imeze gute oya ivyo nibikwiriye ko umuntu ategezwa kubimenya kaka si public cyane yuko twoca dushira life yacu sasa niyo mpamvu ndakubwiye kuba je poesheje uko hari impamvu iyo mpamvu nayo abantu bazoyimenya kandi ni vuba cyane kumbe ibi byose byariko biraba kuberwa ariko reka gusa dushimira Imana kuba ni impamvu nyabaki Gucci atari banga basi abantu batahure yuko ni kibazo nyabaki cabaye kuri Gucci kibazo na kimwe je mfise je ndakomeye ariko nturi kurakora icyo rero wewe kuri wewe ucise ko ari kibazo je mbona ko mengo ni kibazo oya nabadukurikirana AlVIN GUCCI ntariko arakora ariko maisha yako vizuri AlVIN GUCCI ntariko arakora sikuvuga yuko ngo Hitop TV ngo yarahagaze ngo nta vyumi gifise byo gukora kandi sikuvuga ngo kubera ngo Landry kamera ubu usanga yaragize ni kutu ugerageje kuraba kwanza mu image menshi meza ya hani wacu ebana Hitop TV ndiko na image kali papa franga mu mwatse basha zitesa yi ndiko na manani hii amahera burya ageze muri AdSense basha ya tepetesha sijo izo ishazi ni uso we chako Gucci kuva randragira isanganya urahembwa guhembwa gute kaka mukazi iyo ni siri yangu bro iyo ni siri yangu kuko uko nigiye kuvaho ntanguriye kugeza n'ubu ubizi kurahembwa cyangwa kaka none basi wibaza je ko ngiye gutangura gukora journalisme ari muri Hitop TV oya niko TV kaka twarapambanye kwanza nawe urabizi yuko je nshobora kuba naratanguye gukora imbere yawe guverinoma je nagiye muri Free TV wewe je narakora sasa niyo mpamvu ndakubwiye kaka easy journalism se tunakuwa tunatumika si kuvuga nibwo buzima bwacu bwose akoranyumva ndashaka kuba mfise izindi business borozi wanje mazi imisi ndiko ndakora ntarashaka kugaragaza ngo abantu babibone me bivaye no kungene abantu batambona imbere za kamera za Hitop TV bacha mashaka gufatira yuko uko kuntu wejeje kubivuga ko ari ubunebwe AlVIN GUCCI si umunebwe kaka aya ijo nibibaho nta mutananirwa numwe aba ari umunebwe ariko ibikorwa bindi biriko birakogwa none womenya gute yuko inyuma ya Hitop TV AlVIN GUCCI afise ayandi mabanga yashinzwe kandi hariko harakogwa nk'ikintu gishobora kuba special gitandukanye gishobora gutangaza abamenyesha makuru cyo kintu murashobora guciyumvira Gucci nakubali sana ariko AlVIN GUCCI mu bisanzwe abantu badukurikirana baradukunda cyane iyo tugize ikibazo barakunda cyane babimenye ibibazo tuba turimwo mu bisanzwe rero babwiye ati ibikorwa birahari nta kibazo na kimwe Hitop TV fise nta kibazo na kimwe AlVIN GUCCI mfise abafanzi banje ndabakunda nawe warankunda kandi je abafanzi banje nabukuri niba gusobanura wabwongwa oya siba
babandi bububeshi cy'abafanzi banje ubwo abafanzi banje nabantu bankunze kuva nk'igitangura gukora ibi vya TV online kandi kugeza n'ubu bakinsupportinga bakinyereka urukundo bamfiti sasa si baba bafanzi ngo baje ngo kubwa Hit Top TV muri uyu mwanya muto oya je abafanzi banje nabo kuva kera kandi ndabakunda cyane kuko barerekana ukungene bashobora kunsupportinga kandi bashobora kunyereka yuko bakiri hafi yanje ivyo byose bigaragara iyo nubwo shobora kumara ikigihe cyose ntabahaye ikiganiro ariko ndabahaye ikiganiro inakuwa ni hits hari abantu babiyita ibi bintu dukora ngo ni ibintu bitunguka ubabwira iki abo bantu ni ibintu bitunguka ku muntu atashobora kuba abirimwo ashobora kwivugira uko ashatse ku ruhande ubirimwo neza birimwo amaze kubikora kenshi akapibliati ibi bintu bitunguka je ndabihagaritse ariko mumenya yuko journalism ari ikintu kiryoshe cyane kandi journalism ushobora kuronka connaissance nyinshi zitandukanye ku bantu peut-être utari uniteze ko uwo muntu ushobora we kuyaga nawe kuko umuntu yitwa journaliste n'umuntu kwanza yubashwe ubona nisikia kaka n'umuntu yubashwe ndazi wonyene koresha mwanya arahantu wama ushika ukagera ukavuga ifasi kama ingekuwa journalism sha singeweza kupafika vraiment ujama kama ingekuwa journalism atungeweza kuongea naye sasa no kubira yuko akakazi kiwacu ubwa mbere ifo kwa abantu bakubaha kandi bakatubaha na twebwe kuko twebwe bakira makuru avuye kuri twebwe wala kama hivi mimi nikisema nitengeneze content yo kukupinga wewe nufatisha kandi abantu bovyemera fresh urumva sasa baze baratwubaha kuko natwe turabubaha niyo mpamvu rero aka kazi kacu sisi ebana Gucci ni respect sana Gucci aka kazi unyene usiguye ati karagwa connection kaja kubesha abantu bareke kuvuga uko katari Gucci wewe ikintu wa president akavuga ati jewe iki kintu nagikwiye muri uyu mwuga ni giki presenta nubu wo kwibaruka ikibondo kagira ubwenge wo gisigurira ati jewe iki kintu nagikuye muri ibi bintu nakora wambonamwo ni giki Gucci yo present ikintu cya mbere nakuyemo ni wa mutima mwiza kuga sindona kwambie ni wa mutima mwiza wagaragaye ku bantu bashoboye kunyereka ko bankunda no kuranyumva kuko sabantu bose bafise amaraso meza ku bantu ico jewe no vuga ngo ndagaragaje ngo nerekane ngo nakuye muri uno mwuga kwasa ni gwa rukundo ruri mu mitima y'abantu bashoboye kunyereka jewe urukuranyumva ivyo bindi navyo birahera shora kukwereka peut-être exemple kama exemple nazana kakonesha ngakwambia so naraguze ikintu runaka mugico kintu runaka kirashobora guhera cyangwa kirashobora gutakara cyangwa kikononekara ariko cara sawa ariko gwa rukundo umuntu birahari atari gwa rukundo birahari ibintu bigaragara Gucci yakwiye muri uyu mwuga kuva tangwe gukora of course nkibihe just shobora gushira ibintu byanje public ngo narondeye cyangwa mfise ngo nakuye ngo kuri umwuga maze nta kibazo ariko Gucci kuva Gucci agiye muri Hit Top TV amaze gukundana n'abakobwa bangahe amaze kuronka bigeme bangahe bamurondera wenyene bamubwira ati Gucci je t'aime ndifuza ko dusoka kweki ico kibazo kaka utaronkeye utaragura n'ikinga muri ibintu ushobora kuba warironkeye inkumi nka kujya ba Frank Generation 80 bakubwira ati je muri hit yanje nironkeye inzoga nanyoye inzoga nyinshi raja mu kabare bakangurira icupa Gucci wewe nimba ivyo bintu atobigaragaza abigeme bo yaronse ni nkabanga mbe umenya yuko je ibintu by'inkumi atari guyanje isiko ko nubukiri singo ndakubwiye nti womenya yuko je ibintu by'abakobwa ko atari guyanje impamvu ndakubwiye uko ni kubera javuze ngo ndakundanye n'umudada ikintu cya mbere kwanza biba bisaba yuko uwo mudada muri we twiyumvanamo hagati yacu kandi si ukuvuga yuko buri mukobwa wese aje benshi ugerageje kubaraba baza kubera AlVIN GUCCI izina giye akora muri Hit Top TV
AlVIN GUCCI twama twabonye amafoto yifotozanya ari kumwe n'abastar batandukanye nibaba baje ngo kubw'impamvu ngo AlVIN GUCCI bamukunda reka ngo ngende ndamukunde bivaye no kungene nkeneye urukundo ruvuye kwa GUCCI oya benshi baza bivanye n'izina tuba dufise kandi kuvuga ngo ni rya zina ngo rikomeye cyane hari abantu baza kubera aka kantu gatoya Imana yaduhezagije sasa ukifora na mbetsi uyu anakuya tunaenda na awako wengi papa bari ni benshi tege kubabaza no kubabazwa nikiye kidomina kuri GUCCI mu rukundo. Mapenzi ni kitu kikubwa sana kaka, nawe kama hujawahi kuumizwa na kitu kinachoitwa mapenzi basi wao hujawahi kupendana. Oya ndiko ndabaza GUCCI we kubabaza no kubabazwa nikiye kimaze kumubako kenshi api hujawahi umizwa si kenshi ariko uramaze kubabazwa biramaze gushika uramaze kubabaza kandi je siturabi biramaze kumiza ko mumaze kubabaza ubwo ate yawe ni muchezea kwe je sindigira mbabaza umukobwa kiretse ku ruhande rwiwe wewe ashobora kuba yabifashe nko kumengo narashoye kumubabaza ariko ku ruhande rwanje jewe asiye kumuwizwa mumiza je mtoto mwanamke kandi umukobwa ari rigi ukwiriye kuribungabunga niri have rigira umukobwa nishugwe giza rikwiriye gukundwa kandi rikerekana yuko yari ni kitu cha samani sana papa kuko mukobwa Imana yatanguye kuturema twebwe ikafika tuletea mwanamke ngiri twereke yuko mweba mesha mwezi mkaishi hivyo mwe wenyewe jidi mtaishi kwa sabuni sana kabisa sasa inabidi sabuni njoni sende huko inabidi sasa ndabazanire iki kaivyura nyene wakuwa karibu yere kugira umase unabiona ndugu yangu abigimi bako babajere ngo ni benshi GUCCI wibaza ko baguhora ikigamuta petete nuko atakanoti ndagira kandi abakobwa bakeneye ibintu vyiza mon cher ami banavuga anataka vitu vizuri anataka ibanu mutagatishe nubwo basi kuko muri kandi tugeze papa wanawake wa hizi siku nivyo azokwereka gwa rukundo ariko muri wewe kama mwanaume itabidi ugaramie kabisa kali ni wasikudanganyage ngongo kwa kundi umuntu azavuga bana ngo mie sio kamuhonga mwanamke kare mwanamke ni lazima umuhonge kabisa penda usipendi lazima umuhonge none gasha kama abahonga bobo abakobwa baguho oya nta mukobwa ahonga baguhaye nani sari hongwa oya yabaguhaye baguhaye je nta mukobwa yombwiye ngo amahe ikintu ngo aramponze ivyo cyakuhonga ni je umuhungu wo kuguhonga wewe wa mukobwa ugiye mu rukundo n'umukobwa akaguhemukira akaguheba akajana n'uwundi nike kintu kikubabaza uyogenda utamukoreye sindagutahuye neza umukobwa mujanye no mu rukundo akaguhemukira akajana n'abandi we kintu kikubabaza cyane hanini kubona agiye kare n'igiki ikintu cyambere kwanza je ku ruhande rwanje kimbabaza agiye ntaramukorera ntaramuhindurira ubuzima ndamukorera ibintu byiza mu buzima bwiwe hapo mimi nakwagana kula muhari vraiment urazi gukunda Eki bisu twakoresha umwanya umenye wewe kuri papagi uranyumva umukobwa mimi cegira fakirani umize no kungene mpebanye na iryo jambo kumuhindura ubuzima kirimo kumutera inda kavyara gahindura ubuzima apana ashaka kumutera inda ugasanga umwonone life yiwe imigambi yiwe yaramazigiye ariko ari ipangira usange irononekaye kumuhindura ubuzima ni kwa kundi ashobora kwicara nk'ahantu we akavuga sha nubwo ntayibanye na GUCCI herigeze kuma ni miliyoni nka 2 ndiyongereza mu mitahe yanje ndakoro ndatera imbere ebana je nashoka kuge twarashoka gukundana na GUCCI eba muhiri wacu twari tubuze ikintu runaka sasa GUCCI yaraduhaye ikintu runaka sasa ivi tuko vizuri oje meze asinyoma agushimira gushika kuri no saki gushimira niyo mpamvu ndakubwiye agiye akajana n'uwundi ikintu kimbabaza jewe nico kuba agiye ata kintu cyatari namukoreye ariko ngo eti ngo ni umengo sababu ngo hari umumesha ngo yamujanye oya
oya sema gusa nda blessinga nkavuga ibana Mungu sema wajalie kijya kintu utashoboye kuronka iwanje kiguteza imbere basi uzokironke kuri uwo wundi mujama aba azoba yakujanye kabisa. Gucci uri kuragaragara cyane mu mavideo agiye atandukanye y'abaririmbyi novuga neza ko bagitangura umuziki. Gucci abikora gute bijya bintu ni business canke no gufasha? Nugufasha kuko abo nagaragayemo bose nagaragaye ndiko ndafasha nubwo bompa ayo angahe yaraboneka yangahe umviriza nubwo bompa ayo angahe sinayavuze ngo nigitigiri cyaya naye nubwo bompa ayo angahe ariko habemwo nakakano ko gufasha ugwaruka gwacu urumva turi muri ya industry yo gufashanya hagati yacu nubwo batoma ayo mahera ariko ku ruhande wanje ngavuga ebana uya mujama ubu ahageze hari video yiwe je nigeze kumufashamwo ndagaragaramwo urumva gisura yangu mimi canke nizina ryanje jewe muri uno mwanya ni brand bisaba ni brand ko maze kugaragara cyane sasa nigisema nionekane hivi mimi presence yangu presence yiwanje bro je narize sikia ubraz mimi nilisoma kaka jenuzo hava umviriza kaka jenuzo hava umfatira ngo ukintu ngo cyo kuvuga nabi imbere za kamera akamagisi wona pigaga ba autofollow sata ewa byaducana igifaransa cyane koresha nagicyongereza ewa Gucci indirimbo ya mbere wagaragaye yangaya Wallace niyo ndirimbo ya mbere wagaragaye mu mbega ijya mad hari n'izindi zitigeze zisohoka wagaragaye bwa mbere natangiye kugaragara mu ndirimbo ya Stacy the Queen ari indirimbo ya Stacy the Queen iyo ndirimbo video narashoboye kugaragaramwo ariko sijui iyo video igeze sinzi ko ujya mu sister wanje ko yaciye abiheba sinzi ko ebana barashwanye na director Soso sijui iyo niyo video ya mbere jewe nashoboye ku actingamwo ariko video ntitashoboye gusohoka iyindi video ya nani nagiye kuta ni ya video gani ni video ya yuyu mujama God Boy Hunter ya God Boy Hunter Diaspora oya God Boy Hunter si umupeti twatoye bari bamwivye amafaranga tumukoresha ibiganiro ko aratoka kuri ma system safora joba makamba iyo niyo video nagara yari indirimbo yitwa urandiza urandiza ukambabaza yari uyo mujama God Boy Hunter video yindi naciye ngaragaramwo yari video yangaya Wallace iyindi rero acikurikira ni uruhombo yan izo ndirimbo uko ari zibiri jewe ndakuzimo neza Gucci yariko arajya abademu abajama nizo act nizo hore yakora ivyo bintu abantu besha akavuga ati ujama njo bitubyake kawaida kuko barinze bamuhizo hore akazishobora nuko ari bwo buzima yibereyemo Gucci abakobwa babaje ugushika kuri no saha ntuntu bicuzaga Gucci ntubona neza yuko wabononeye je na mukobwa numwe ndigera mbabaza mu buzima papa ariko nivyo wabayemwo muri izo nuze muko actinga muri ayo ma video so muko actinga muri ayo ma video je nta nakime kwanza usanga kwanza ikintu kucyambere bamenye yuko miye kubwi wanje habwa ari hindi ngabirano nisanze ngo sinarinzi ko ndayifise King Video je tuachane na King Video je ndashobora gupanga amanani ndashobora gupanga ama scenario muri video yawe cyangwa ndashobora gupanga ama setting muri video yawe wenye nukiyumvira sasa uyu jama yendo director ko je umaze kumbwire bana wona takiyo ufanya hivi ufanya ubwo nyene naje chanzana ide yanje chombwira bana okay inabidi twende hivi pakitoka hapa inabidi bafatishe kandi ivyo nzanamwo
director wanafasa okay ategereza kuvyemeza kuko inakuwa ni kichwa mzee urumva sasa kuvuga ngo ajya marore bama mimi mwenyewe nabionaga vile ndugu yangu nko mu ndirimbo urandiza director kujya rasebara sasa wewe Gucci utaonekana kama uriiba udemo uriiba udemo ngoma igire ifiteo ya ngaya na yewe ebana ulikula udemo ya ujama urumva yani mie baranipatia sene ebana ziboneka yuko umengo komesha ebana jewe njoo bitu ariko ikiza gusa nuko cyamvuga yuko kazi inafina kuja ni nzuri kandi tukagaragara ko twatinze neza kandi na nyene ururirimbo nyene video akishima kuba twaragaragaye mu gukora kajya kazi Gucci Maite uramukunda cyangwa uramwanga Maite ya musista ndamukunda sana ego Maite ndamukunda amajambo nkangahe wo mushikiriza imessage namushikiriza Maite ndamukunda sana kubivanye no kungene numukobwa ciye ubwenge cyane nije wa mbere natangiye kumubazanira muri content mu biganiro nimwari bwigire mumubonamwe kuko ashobora kuza gukora ikiganiro imbere za kamera ko nk'umutarani kwa AlVIN GUCCI namubazaniye Maite asa kumubazanira kwanza Maite nibivanye no kungene ku ruhande rwanje namubonamo kwanza ingabirano idasanzwe cyane urumva Maite n'umudada afise mind ukungene ushobora kumubona look yiwe ukwambara kwiwe ushobora gushaka kumuha iyindi shusho uriko uranyumva sinzi ukungene wewe utegeza kumiyumvira ko cyangwa undi ategeza kumiyumvira ko ariko ndazara abantu benshi bamubonye ujya mudada baca bamumeditaho ukundi kuntu ariko mwomenya yuko Maite Landi ari umudada afise ubwenge aciye ubwenge cyane biteye n'ubwo kandi n'umuntu afise urukundo ujya mudada arafise urukundo kandi arakundana icyo nakubwira sindamuzi ko ku kintu cyo kugara sinzi ko peut-être ari abantu afise ashobora kuba agara ko bamwandikira ariko ndazi ari abantu baca kuri je bakambwira kaka ndamukeneye ujya mudada unazoka ni pana mbaki ujya mudada ngiye kumubaza mbiye bana kura mutana ataka nambako ndayimu yacambira muhe nimero nta kibazo gira numva icyo ashaka kumbwira ngo araguha umwanya wira akumvirize icyo uba ushaka kumubwira asigira novuga gusa my sister respect cyane kandi ndakwifurije muri 2023 kukubona mu ma video akomakomeye yibihangange ego nico ndamwifurije ujya mudada kuko ana active sana kweli Gucci umukobwa wa mbere mwiza kwisinzima kuri Gucci ni umukobwa wa mbere mwiza kwisinzima mama wanje ego nta basist office mama achamane mama wanje ni Gucci umwigeme wa mbere mwiza rero kwisinzima kuri Gucci ngo ni ugiye mukuzana ngo umwigeme haro umwigeme haro umukobwa haro umugore je kwanza ndamushira muri y'umugore mama wanje papa ego barahari twebwe muhira turabana batatu abakobwa babiri na jewe umuhungu ebana kamoya vrema bari ni baniaga bakunyongeza mama ngefanyaga ma systeme na vye pakaonekana yaraciye akacaboneka basi undi mujambo yarabihevye shabe yashaze 50 yarabihevye kwene mama wanje arakuze mama wanje arakuze kandi munaciye ubwenge cyane mzee wako ni unago nafini farsere mzee wangu ni bisho ni bisho anaga probleme vraiment numura egal kwa star yari umukinyi wa Vitalo yari umustar yari umukinyi wa Vitalo kera papa kera yari umukinyi wa Vitalo hapo nakumbuka kipindi cha kina Maliki urumva vye wanje niyo mpamvu yeye ebana hari kiganiro la Andrigeze kunkoresha ari home byari mwambiaga mugi kintu cy'abastare mwebwe bastare kwa kitu cy'abafie ni probleme sana jira mimi niliwahi kuwa star ukurumva sasa make nubwo hotel ndayo bitahura kuko arabizi ko ari bwo niyo mpamvu ugeza nubu AlVIN GUCCI ataratera abakunzi bakoresha umwanya TV eba nta numwe araza basi no kumbwira ngo
anambeshere hicho kintu nikirambaho kuko nimpige mimba mtoto wa watu kumbe mtoto wa watu yifitiye izindi projet mu buzima bwiwe agiye gukora sasa mimi naenda papa bitu bibatari vyiza sha papa bibatari vyiza ariko gusa iyo umuntu agukunze nawe uragaragaza urukundo kuriwe Gucci mu gusozera nubuye butumuhereza abasore bariko bararondera abigeme cyane kumengo bireze cyo nubuye butuma bahereza bugufi cyane kwanza ubu abasore ne bakinarondera nabo badada kaka bo barondera gute kandi bakenye Misora kino giye twese turakenye sungu ujya kameramani wawe Pax kiramumenye nibazo umviriza sikiriza uyo mukobwa yamukunze ntaragira mind y'ama projet mu buzima bwiwe kuranyumva baba dada bitawe bafise projet mu buzima bwabo yoza kunkunda je gute mu gihe abona yuko naje hari ikintu ntarigeze urukundo rurabaho bro ariko ubu mu rukundo hategerezwa mapenzi na pesa birajana bro ubu rero udafite umuhungu adafite amahera ntakwiye gukora none atamahera ufise papa wumva vyogenda gute none arakubwiye sheri ndagukumbuye nkeneye kuza umviriza nkeneye kuza kukuraba ndagukumbuye atamahera ya taxi yo kudedwana none wumva wowe umudedwana gute ngo si nk'ijyabana kuko basombwana tukutu ukurumva na sasa papa ata majo tumvikane urashobora kugenda kubajama bakagutiza utu style ukambara ukabegwa ariko mu mufuko zero uri kuranyumva ariko umenye yuko kaka umukobwa w'abandi yisofye na ata hiyo sio fresh umuhungu usitegemea gilari kutoka kwa mwanamke bro amafaranga avuye ku mukobwa sometime arazana gasuzuguro kaka kuko umukobwa abandanyije gucorera hari umwanya azobigutukirako kaka murashobora gushwa kaka murashobora gushwana umviriza murashobora gushwana gato nguribagije ukungene hari jewe nakunda kuguha urumva uribagije ukungene ari jewe nakuguriye iyo pantaro wambaye akakwibutsa unakumbuka kama mimi ndo nilikununulea ile simu sasa twige kurondera acha tupambane tutafute franga abangure batagira mahera batuliye watulie vraiment staki kuendana kufatana na mtoto wa watu we na not ufise nta migambo ufise nturarondera gaceri papa alafu urateye inda umukobwa w'abandi urumva yegere vurugu ikibazo rero umumesha acavuga ibana tamuleta nyumbani tamusozeshya nyumbani sio fresh abakobwa nabo nyene bakeneye projet mu buzima bwabo bakeneye tubabone bafise kaka bafise dukeneye kubabona bari ku yindi level umweje kuyaga n'uramufitiye vision ga naraho babonye je niko ndayaga n'umukobwa ariko amajwi ari ndani reka hari umukobwa wita mama umviriza nakubwire koresha umwanya hezi kigani sinambingo ni bifute ezigigani ntumwire ngo nze kubifuta ezigigani amajwi yo mukobwa ko murayaga mbe yitwa gute wabonye yitwa gute sinabonye izina kuko ni mu gatelefone gato numije mvuze mama none ni mama nyene sawa ntaco Gucci nigikubwiye abantu bariko barakurikirana iki kiganiro nuko gusaba bandanya bakurikirana koresha umwanya TV kuko papa unapambana hizi siku unapambana ni kubera gusa ikintu no kubwira kaka abo wahindurire indi system yini 2023 abo bazanira utundi tuntu dushasha utundi dukovyo dushasha no mpamvu jewe ubu nivyo vyo kuvuga ngo mutakimbona muri nanihi imbere za kamera ntimuzi ibisasu biriko birategurwa sasa abantu kujya kuntu batumenyereye 2022 2021 2020 ifoko batubona ku indi look apana vya biganiro vya bindi nyene baguma batubona ko papa nubwo tujya tuganiro sa bafana betu banabadilikaga papa nibigeugeu mzee papa wale nibigeugeu bana nibigeugeu ariko gusa ikintu gihari tumedite ikintu gishasha twobazanira urafise abafana bagukurikirana ndafise abafana bankurikirana koresha umwanya barakuzi je baranzi kaka tuwape mabadiliko
tubabe mabadiriko reka tubereke yuko vyose bishoboka kandi turabanya Kamenge neza cyane kabisa. Reka ndagushimire cyane rero umukunzi wadukurikiranye kuva intango gushika iherezo. Uyu ni AlVIN GUCCI, Mr Koresha umwanya, Mr Tugesho munyarusaku suta cawe ni bo ingo kwa ingo ugaragare ngaha mu Kigali tora amaroro sindinda babwire ko ari kera gwahe bo GUCCI niwe yamaga style nyene gato ikina kimya vyume kumubona nyene ebana iki kiboro ebana nije na mwaye nije stylist kabisa. Reka ndabashimire cyane mwakoze kudukurikirana GUCCI. Asante sana, Imana kwakire mu bwami bwayo urarahajyana. Bye bye. Behind camera Pax Alaba.